Bismillahirrahmanirrahim, salam alaikum. Maintenant, nous allons corriger la partie de l'analyse financière, l'examen de fin de formation 2017. Très bien. Donc, la partie de l'analyse financière, qu'est-ce que je vais elle est à 20 points. Donc, le CPC de l'entreprise Todex, spécialisé dans la fabrication et la commercialisation d'articles en fer forgé au 31 décembre 2016 est comme suit. L'activité de la société elle est industrielle et commerciale. Elle est intéressante. Ça veut dire le CPC ديال غنلقى انك تبيع les marchandises ونلقى على انك تبيع les produits finis. Très bien. Les informations complémentaires عطيني هنا quelques données, subventions d'exploitation. عطيني هنا les autres charges externes, فيهم crédit bail, rémunération des personnels, وعندي هنا le tableau ديال les dotations. Très bien. Après, on dit distribution de bénéfices. Le ONR a atteint les soldes en 2015 de la marge brute, production, consommation, valeur ajoutée, l'excédent brut d'exploitation. La dernière question. Travail demandé. Le bon maintenant de présenter l'état de solde de gestion avec solde corrigé. Ça veut dire c'est l'ESG avec retraitement. Ça veut dire des retraitements au niveau de l'ESG ou l'ESG, état de solde de gestion retraité. Donc, je nomme les retraitements. Pour faire les retraitements, on va revenir aux informations complémentaires. La première information, c'est la subvention d'exploitation. L'Alolina a été reçue en complément du prix de vente de marchandises. Pour les subventions d'exploitation, un compte élargi le CPC qui le compte à part les produits d'exploitation, les subventions d'exploitation. Donc, je ne sais c'est un complément du prix de vente de marchandises. Il y a les subventions d'exploitation ou les ventes de marchandises. Ça marche? Dans le poste autre charge externe, il figure une redevance crédit bail. Ça veut dire les autres charges externes, le deuxième retraitement, elle n'a fait le crédit bail. J'ai la valeur de 62 000. Donc, une partie maintenant, le matériel de crédit bail, la valeur d'origine il y a 300 000 dirhams. La valeur résiduelle, il y a 60 000. La durée de contrat, il y a 5 سنين. شنو كنديروا في الريتريتمون ديال redevance crédit bail كنحيدوهم من autre charge externe. Ça marche حيت هما اصلا داخلين في autre charge externe. Donc autre charge externe هما هادو من هنا وكنزيد l'amortissement ديالهم كنزيدها في les dotations d'exploitation. Ça marche كنزيدها في les dotations d'exploitation و le reste اللي كيبقى ليا كنزيدو في les charges financières. Les charges d'intérêt, les charges financières. Ça marche? Mais le point là, pour la dotation, que je vais la valeur d'origine moins la valeur résiduelle moins la durée. Je répète, valeur d'origine moins la valeur résiduelle moins la durée de 5 سنين وغتعطينا 48 000. C'est bon? Très bien. Donc, le retraitement, je répète, une autre charge externe, de 48 000 les dotations d'exploitation, ou avec la différence des bras, allez-y les charges financières, les charges d'intérêt. Très bien. Après, il y a les rémunérations de personnel extérieur, ou externe, l'extérieur de l'entreprise, rémunération d'intermédiaire. Qu'est-ce qu'on fait les autres charges externes? Le compte, je pense, 61, 36, 5. Donc, je ne dis là qu'un autre charge externe, quand on a les autres charges externes, on peut dire moins de la valeur اللي عندي وفي كنزيدها كنعتبرهم بحال des personnels خدامين عندي انا. Donc, غادي نزيدها في les charges de personnel. Ça marche? نزيدها في هذا le compte les charges de personnel. Voilà. Donc, هادشي اللي عندنا pour les retraitements. غنديرهم من الاولين نحطوهم après باش نتراسيو l'ESG. C'est bon? Donc pour le traçage de l'ESG, voilà. On va faire
c'est le tableau de formation de résultat parce que le SG se compose d'une table de formation de résultats plus la CAF. عندنا أول حاجة vente de marchandises كنجيبوها من le CPC. من هنا هاد لي دوني كاملين اللي غنقولو كنجيبوهم من CPC. هذا هو le CPC, c'est un compte de produit de charge pour l'exercice 2016. donc كناخدو منو لي دوني كاملين وكنبدا غير نحط parce que ce qui est facile في هاد le SG وهاد لو طابلو دو فورماسيون دو ريزولتا سي كو كتاخد ان سي بي سي كتقادو بحال فورما جديده اللي هو طابلو دو فورماسيون دو ريزولتا سو فورم دي زانديكاتور هادي مارج بروت هادي برودكسيون هادي كونسوماسيون الوغ كو لو سي بي سي كيعطيك دي ريزولتا ديكسبلوطاسيون ريزولتا فينونسيير دونك هادو بحال كيعطيك دي زانديكاتور باش كيبين لك واش لونتربريز الي بيرفورمون واش مزيانه لاكتيفيتي واش لا سيتوياسيون فينونسيير مزيانه ولا لا الوغ كو لو سي بي سي كيعطيك غير ايماج كلير على لاكتيفيتي ولا ça marche donc هذا il est plus performant au niveau ديال la situation financière donc قلنا اننا كنديرو vente de marchandises moins achat revenu de marchandises كتعطينا la marge sur vente ولا la marge brute هذه qu'est-ce qui représente هذا il représente la partie commerciale de l'entreprise. L'entreprise a deux activités, fabrication et la commercialisation. Donc, la commercialisation d'articles, elle est représentée par la marge brute. Ça veut dire chaque élément, on fait la partie de la commercialisation. Et qui chez qui a au début, à les marchandises. Alors que les productions, c'est ça marche. On a deux la production. La production كنحطو vente de biens et services produits. Vente de biens et services produits. La valeur ملي غنجيبها bien sûr mais le CPC اللي عندي هنايا وغنمشي لي برودوي ومعنا vente de biens et services وغناخد هاد لا فالور اللي عندي وغنبقى غادي يعني مكاينش حاجه اكسبسيونيل غنحسب فارياسيون دو ستوك دو برودوي حتى هي غادي نجيبها من هنايا من لي زينونسي اللي عندي فارياسيون دو ستوك دو برودوي هي هادي كلهم غتلقاهم كاينين في لابارتي ديال برودوي ديكسبلوطاسيون دونك جو في لا ميم شوز بور immobilisation produite par l'entreprise pour elle-même وفي الاخر غنجمع هادو غيعطيني production de l'exercice pour la consommation de l'exercice je fais la même chose ça veut dire achat consommé de matière et fourniture غنرجع لو سي بي سي اللي عندي achat consommé de matière et fourniture هي هادي je fais copier le montant ونحطو تا هو هنايا ça marche autre charge externe c'est la même chose غير هاد المره autre charge externe خصني نرد البال هادوك لي روتريتمون اللي درتهم ça veut dire شحال عندي هنا في لا فالور عندي هنايا autre charge externe هنا هي فوالا عندي 120,000 ولكن هاديك لي روتريتمون اللي حيدت دو فالور حيدتهم لا عقلتو قلتهم ليكم رجعوا لا فيديو في الاول حيدت لا ريدوفونس دو كريدي باي 62,000 وحيدت 12,000 غتعطيني هاد لا فالور اللي بقات عندي دابا هنايا اللي هي 46,000 تري بيان ابري غنحسب فالور اجوتي اللي هي شنو اما دير لينا 1 زائد 2 موان 3 واحد هي مارج بروت بلس برودكسيون موان كونسوماسيون غتعطيني 11,321 la valeur ajoutée, c'est un indicateur de performance de la société. هو كيبين لينا واش la société elle est performante ou elle n'est pas performante. يقدر يعطينا une idée sur la richesse créée par l'entreprise. Ça veut dire يخرج لينا une valeur اللي هي positive, une valeur qui est intéressante. Dans ce cas, on dit que l'entreprise, la situation financière ديالو elle est bien. Et bien sûr, on compare la valeur ajoutée ديال l'âme par rapport à la valeur ajoutée ديال العام اللي فات. دونك هنا راه بحال كنجاوبوا على لا كيسيون الاخرانيه. ابري عندنا سيفونسيون ديكسبلوطاسيون حتى هي غادي ناخذها من هنايا ولكن عقلوا على ان سيفونسيون ديكسبلوطاسيون قلنا حتى هي كنديروا لها روتريتمون انا غنحيدها من بلاصتها اللي عندي هنايا وشارشي عليها اللي هي هذه نحيدها من تما نحيد موان 230 يعني تبقى لي غير زيرو وغنزيدها في الفون دو مارشونديز كيف ما قلنا في الاول او تري بيان نكملوا توجور لي زامبو اي تاكس تا هما نجيبهم لي شارج دو بيرسونيل غادي نجيبهم من تما وغنزيد عليهم ريمونيراسيون ديال البيرسونيل اكستيريور غيعطيني لو بي
Ça marche. Le BE هو la valeur ajoutée plus subvention moins impôt taxe moins charge de personnel. Après, on a les autres produits d'exploitation, les autres charges d'exploitation, on a toujours le CPC. نزيد les reprises d'exploitation modifie فيهم والو نقسم منهم les dotations d'exploitation غير نرد البال على ان les dotations d'exploitation ماشي هما اللي عندي هنا في سي بي سي ماشي هما اللي عندي هنا في سي بي سي جو ريبيت ماشي هما هادو لاحظوا معايا شحال عندي هنا 320000 alors que انا شحال عندي 368000 داك لا ديفيرونس ديال 48000 منين جبتو من داك لو تريتمون اللي درتو هنايا لي رودوفونس دو كريدي باي قلنا اون بارتي منهم غندوز كوم دوطاسيون ديكسبلوطاسيون اللي هي 300000 ناقص 60000 مقسومه على 5 اللي هي لامورتيسمون ça marche donc après je continue كتخرج لي ريزولتا ديكسبلوطاسيون je respecte toujours les signes اللي عندي هنا هما كيبانوا لكم هادي بلس هادي مو هادي بلس هادي مو هادي كتعطيني هادي ابري ريزولتا فينونسيي نقدر نحطها ديريكتومون نمشي وناخذ الريزولتا اللي عطيني هنايا résultat financier اللي هي هادي ونشدها نحطها مي غير نرد البال شحال عندي هنا 49000 شحال عندي هنا 35000 داك لا ديفيرونس الا عقلتو ديالاش عنده علاقه بيان سور بالكريدي باي داك لا ديفيرونس بين 62000 موان ديك 48000 ça marche باش قلنا اون بارتي غتمشي لي دوتاسيون اون بارتي غتمشي لي شارج فينانسيير ça marche très bien. Après, on a un résultat courant, les résultats financiers plus résultats d'exploitation. On a un résultat non courant, pardon. Quand on a un CPC, quand on a l'impôt sur le résultat chez CPC, vous avez un résultat net de l'exercice. Comme ça, on a le tableau de formation de résultats. Donc, on a un سهل. كما قلت لكم هو كتاخدو غير من CPC ما كيحتاج لك شي تفكير بسيط شي سهل بزاف. Après, عندي لا كاف عندي جوج ديال لي ميثود لا ميثود اديتيف لا ميثود سوستراكتيف لا ميثود اللي عندي هنايا شنو غادي كناخد لا ريزولتا نيت دو ليكزارسيس هي هادي غنزيد عليها شنو لي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون غير عقلوا على ان لي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون قلنا غيتزاد عليهم اش كريدي باي ولكن ردوا البال على ان لي دوتاسيون و لي ريبريز ما غناخدوش هادوك اللي عندهم علاقه بلاكتيف سيركولون يعني اللي عندهم علاقه بلاكتيف سيركولون خصني نرجع لي زانفورماسيون كومبليمونتير واش تبان لي اي دوتاسيون ريبريز عندها علاقه بالاكتيف سيركولون غادي نحيدها من لي دوتاسيون نعطيكم مثال لي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون شحال كانت عندي 368 الف هادي اللي عندي غناخدها من لو جي ça marche غادي نجي لي زانفورماسيون كومبليمونتير اللي عندي شنو عندي عطيني ان لي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون فيهم شحال فيهم 28000 اللي عندهم علاقه باش لاكتيف سيركولون قريتوها هاهي باسيف سيركولون اي تريزوري دونك هادي خصني نقصها من ديك 368000 دونك انا نقصتها من 368000 شحال غتبقى ليا 340 برافو ابري لي دوتاسيون فينونسيير غندير لا ميم شوز غنجبدها حتى هي من هنا ولا غنرجع للسي بي سي نجبدها من سي بي سي ياك وغادي نقص منها انا غادي نوريكم نجبدها من سي بي سي من هنايا ها هي دوتاسيون فينونسيير 54000 وغادي نقص منها هاد 14000 اللي عندي هنا وابري عاوتاني غنكمل دوتاسيون نون كورون غنجيبهم من هنا 54000 وغادي نحيد منهم الريزولتا les dotations non courantes qui sont relatives à l'actif circulant. Et je fais la même chose بالنسبة les reprises. Ça marche? Je fais la même chose بالنسبة les reprises. Ça veut dire تما ناخد les reprises اللي عندي تما سواء كانوا ديال l'exploitation soit financière soit non courant ونحيد منهم اللي عندهم علاقة بالاكتيف سيركولون و تريزوري اكتيف من داك الطابلو اللي عطيني في autre information complémentaire. Après شنو غادي ندير؟ غنقص لو برودوي de cession مي ردوا البال هنا واحد المساله ديال لا ريبريز نون كورون شنو غادي ناخدو غادي مكتوب هنا اي كومبري سور سيفونسيون صافي دير بنا نبغي نحسب باردون هاد لي ريبريز نون كورون فين هما كاينين في لي برودوي نون كورون هما هادو ناخد هذا ريبريز نون كورون ناخد معاه ريبريز سور سيفونسيون دانفستيسمون عقلوا انكم ضروري تاخدوا ريبريز سور سيفونسيون
d'investissement. نحيد منهم كما قلنا هاد la partie de reprise non courant. Très bien. Donc par la suite شنو عندي؟ غادي نقص برودوي de cession غنجيبو حتى هو من سي بي سي ونزيد لا في ان اش هي نجيبها من سي بي سي وغتعطيني لا كاف. هادي لا كاف ça marche. peut-être يكون المونطون فيه شي ايرور ولكن هاد لي مونطون اللي عندنا راه صحاح. moins la distribution du dividende. La distribution du dividende منين جبتها هي هادي كاينه في l'information complémentaire ها هي اللي ما نرد بالي معاها distribution des bénéfices ولا des dividendes. c'est la même chose. après شنو كتعطيني إلا حيدنا هادي من هادي كتعطيني لوطو فينونسمون اللي هي هادي. La méthode soustractive, on fait la même chose. En fait, ça va donner la même chose. غير نعرف باش تخدم بلا méthode soustractive كتبدا بلو بي او. لو بي او باش نعطيكم اون ايدي عليه وهذا ça marche. يعني وهذا كنبدا بهاد لو مونطون اللي عندي هنا وكنبدا نزيد لي زوطخ برودوي moins autre charge plus reprise moins dotation. ça marche غير pour les reprises و les dotations. شنو كناخد دابا بالعكس كناخد هادوك ديال لاكتيف سيركولون ملي كناخدهم هنايا. ça marche. كناخد ديال لاكتيف سيركولون اللي عاطيني في الطابل هما اللي غنحطهم هنايا. ما نحطش هاد لي فالور اللي عندي هنا نحط داكشي اللي عندي في الطابل. دونك غيخرج ليا ريزولتا ديكسبلوطاسيون ريزولتا فينونسي حتى هي la même chose. résultat non courant résultat courant pardon هنا non courant ونقص لامبو غتعطيني résultat net. la partie non courante ولكن الا بالي برودوي دو سيسيون ما غاديش ناخدو moins لي شارج non courant الا بات ليا لا فينا ما غاديش ناخدها و ابري غتخرج ليا ديك الساعه الريزولتا. ça marche. en fait بحال كندير كنقارنها بين هادي صافي دير هاد الحوايج اللي انا زدتهم هنايا ونقصتهم هنا ملي غنكون خدام بلو بي ملي غيبانوا ليا ما غاديش ندخلهم هنايا. دونك حتى لهنا هادشي اللي عندنا في لاكاف سوستراكتيف. ابري قالك troisième question قالك analyser la situation de l'entreprise en comparant les soldes trouvés dans le temps par rapport à 2015. en fait هاد لا كيسيون واخا معطيوهاش لكم حاولوا ديما تجاوبوا عليها واخا يعطيوها لكم ولا ما يعطيوهاشكم جاوبوا عليها باش تبين كوريكتور راك فاهم شنو كدير. كتاخد لا مارج بروت اللي عندك هنا كتقارنها بلا مارج بروت اللي عندك هنا اللي هي هاد الاولانيه كتشوف الا طلعات لا فالور بحال هنا عندي 830 وهنا شحال كانت عندي 700000 دونك طلعات بشحال ب 130000 تقدر تحسبها بالبورسونتاج ديك 130000 شحال كتمثل 700000 تقول لي مثلا طلعات قد وقد اون بورسونتاج. هنا كتقول لهم لاكتيفيتي كوميرسيال بور لونتربريز et c'est évolué d'une année à l'autre par rapport. Ça veut dire elle a augmenté en 2016 par rapport à 2015 et ça représente que une forte négociation pour l'entreprise. Pour la production la même chose عندي هنا 2 millions وهنا شحال عندي 2 millions 200 لا 22 millions 917 هنا عندي 20 millions دونك زادت بشحال بواحد 2 millions 917 mille. donc هنا l'entreprise a produit beaucoup plus que l'année d'avant. هنا la consommation la même chose on la compare مع la consommation نقول ان l'entreprise elle a consommé beaucoup plus et c'est normal parce que la consommation كل ما كتزاد la consommation كل ما غتزاد la production. ça veut dire l'entreprise غادي يبيع اكثر. هنا la valeur ajoutée c'est la richesse créée par l'entreprise. ça marche. c'est la richesse créée par l'entreprise. ça veut dire هاد الغنى خلقاتو الشركه وهاد لي زونتربريز ملي كنبغيو نكومباريو بعضياتهم على صعيد المغرب ولا صعيد العالمي كنكومباريو من خلال لي فالور اجوتي كنقولوا هادي عندها لا فالور اجوتي كبر من هادي. ملي كنبغي نكومباري دو سوسيتي اون ميم سيكتور مثلا بجوج مخدامين كيخدموا على نفس السيكتور ديال لاكتيفيتي مثلا كيصوبوا الطوموبيلات ولا هادي كنكومباريو توجور لا فالور اجوتي. دونك غنلقاو سيغمون على انه تزاد لا تنقص 11 مليون 321 هاد العام داك العام شحال كان 12 مليون. دونك هنا كاين ان بروبليم
Ça veut dire même si زادت la marge brute, mais la valeur ajoutée راه تنقصات علاش et sûrement les consommations تزادوا بزاف كانت غير 8 مليون 700 ولا 12 مليون 426 تزادت بزاف سكيفي اثرت لينا على داكشي اللي ربحنا في لابارتي كوميرسيال ضيعناه في الكونسوماسيون au niveau ديال l'activité industrielle. Voilà, et le BE est la même chose. Il représente l'activité d'exploitation, ça veut dire que la société, par exemple, ils sont spécialisés les articles, je sais pas, là, les articles en fer, les hadid. Donc l'activité ديالهم راك réalisée واحد l'excédent brut d'exploitation ديال 11 millions en 2015 ou ديال 11 millions 60 تقريبا هو نفسه. Elle a gardé même rythme dès l'année 2015. D'ici là, je vous remercie pour votre attention et je vous souhaite très bon courage au niveau de l'examen de